Alon. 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 Oh. Usus. Beri. Ah. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Ah. Aray ko. Sakit. Sakit, be. Oh, bumaka to. Baka to. Tinan mo, be. Video mo, be. Oh, baka to. Lalim mo. Oh. Aray. Yeah. Oh. Ano yan? Nagigil. Aray ko, sakit. Pilibilay. Nagigil. Sus, nagagalit. Nagigil. Aray ko. Aray ko. Nagigil na. Ano ba yan? Nagigil. Meow. Meow. Be. Meow. Meow. Ang mga kainin yan, ha? Baka surtahin ka dyan. No. What? No, bawal. No. Ilik. No. No nga eh. Bawal nga eh. Wag. Ilik. Op. No. No. Ilik. No. Wag pusa yan. Huwag kakain pusa. Bawal kain pusa. No, ha? Ilik. Ay! Wag nga. Ano? Aray ko. No nga eh. Galit. No nga. May blood na. Chinchan, wag. Chinchan. Galit na. Wag kain. Ay. Wag. No. Ilik. Pap. No. No. Makinig ka. Bawal. No, ha? Okay, pwede mo tindihan. English. Wag. Ilik. Wag ka? Wag. Ano gusto mo? Hindi mo maintindihan yung mga... Ilik. No, ha? No. Nagagalit na. Kunyari lang yan, nabigyan susubo yan. No. Galit na. Tubi yung. Ano yan? Ano naman yan? No. Ito na. Ito na. Pinchan. Nagagalit mo, nanuntok na ata ito. No, ha? No. No. Nagagalit. No, sige, masakit daw kung kagalit kamay mo. Inay. Inay na. Nagagalit na. Aso pala yan, B. Hello.
Aso yan, huwag mong kainin yan. Ka. Aray ko na! Aray ka! Aray ko! Aray ko! Aray ko, be! Aray! Aray ko! Aray, sakit! Aray ko! Sige na, kainin mo na. Aray na! Daliri ko, sakit. Aray! Nagigil. Aray ko. Nagigil na. Ano ba? Nagigil. Ano ate ba? Ano yun, ha? Ano? Kiri. Ha? Pinupulikat na. Tignan ka na. Aray ko. Aray. Aray ko, sakit. Sakit, be. Bumaka to. Tinan mo, be. Video mo, be. Oh, baka to. Ang lalim mo. Oh. Aray. Yeah. Oh. Ano yan? Nagigil. Aray ko, sakit. Nagigilay. Nagigil. Nagagalit. Galit na. Ay, natak na. Aray ko. Nagigigil. Ano yan? Aray ko. Ang hilig mo sa mga logo, no? Bakit? Tignan mo ba yun? Bakat, no? Kita bakat? Wag yan, mas masakit yan pag nasira yun. Huwag yan, be. Ay, sos. 15K yan, be. Ito yung daliri, oh. Tutubo pa naman, tre. Mutaw ka. Duwag, be. Pinupulikat yung tagaliran ko. Asisintan. Tatalon. Talon. Oh. Usus. Gigil. Batalon. Ano naman yan? Ha?